Thank you. TV Lucas Ribeirão, Alexandre, informou Josué Coutinho, ultra forte oficial do Guarani.